6. günden herkese merhabalar ve düne göre 600 gram vermişim. 80,6. Sirkeli su içiyorum yine. Sirkeli limonlu su. Aronya, turp ve pancar. Zeytin ve haşlanmış yumurta. Ben sadece bu üçlüden yedim. Kahvaltım. Bir dilim ananas yedim aralarda. Badem yedim ama bademi biraz fazla yedim. Bir 10-15 tane yedim. Onu da bırakacağım. Greyfurt yedim ve akşam yemeğim lahana turşusu, yeşil fasulye ve havuç.